Ond dwi yma oherwydd y busnes byd bach yma'n dydw, oherwydd y teithio'n gyffredinol. A dwi wedi bod yn ofnadwy o lwcus, dwi wedi cael gweld mwy o'r byd na lot o bobl. Dwi wedi bod i'r 7 cyfandir. A beth sy'n neis ydy, o'n i'm yn gorau talu. Dweud gwir, o'n i'n cael yn halu i fynd, sydd, pa mor lwcus ydw i. Dwi yn cofio cael yr alwad ffôn gyntaf gen Richard Rees, y cynhyrchydd. Oedd i cael y syniad am ddilyn llinellau lledred, wel, un llinell i ddechrau, un llinell lledred, latitude 52, o gwmpas y byd. A mae'n ffonio fi yn dweud, siwai Bethan, sy'n ti? Ni'n gweld ti stalwm? Na. O, gwranda. Siwr fydde ti'n licio teithio rownd y byd a chael dy dalu? Wel, be fysa chi di ddweud? O'n i'n gwybod bod yna gatch yr ola, ond wrth gwrs nes i gytuno'n syth. Oedd o wedi deitha i rioed, mae fi oedd y dewis cyntaf, ond dwi wedi ffeindio allan, mae celwydd noeth oedd hynny. Oedd o wedi gofyn i Aled Sam, ond oedd nhw'n talu digon. Mi wrth ododd, os Aled Sam yn wedi gallu neud o beth bynnag, achos nes i dair cyfres yn diwedd, ar ddiwedd pob un o'n i'n deud, never again. Achos oedd o yn waith caled. Cos mae yna hogan newid ger i fewn yma, oedd efo fi ar ein nhw, doedd et Hilwyn. Ac oedd o yn waith caled, doedd. So chi'n eich syniad pa mor galed oedd o. Yn enwedig y gyfres gyntaf. Achos oeddwn ni jyst yn ffindio allan sut i'n neud y gyfres. Ac oeddwn ni'n gyrru yn hunain y rhan fwyaf amser. Dyn pan oeddwn ni'n neud Ewrop, draw i'r border, yr ffin efo Belarus. Cos oeddwn nhw'n cael gadael ni fewn i Belarus. Oeddwn ni'n gyrru yr holl ffordd o Lan Ymddyfri i Wlad Pwyl, pen draw Gwlad Pwyl. Sydd yn bell. Ac fel ma pethau, da chi bo, oedd, pwy oedden nhw, Grafels Gedweli? Neu Ford. O rwy'n wedi rhoi 2 gar i ni gael mynd. Y dynion, wrth gwrs, am bod nhw'n hogia mawr efo lot o stwff, wedi mynd ar car mawr estate. Tra ni'r 2 ferch, ond gorau gwasgu mewn i ryw, beth yna, Ford Fusion. Right? Sy'n iawn, ond i bai bod gennych chi gesis pawb am blwmyn 7 wythnos yn y cefn. Wedyn o Sioned oedd efo fi, y 2 o'n ni, mae gen i goesaeth a hir. Wedyn da ni licio gyrru fel un. Ond oedden ni'n gorau gyrru fel la. Da chi di gyrru fel la am 5-6 awr, da chi'n dod allan o'r... A da ni mewn poen, da. A... Doedd e ddim yn gyfforddus, enwedig ar ôl yn ei gyrraedd yr iseldiroedd. Da chi'n cofio beth ddigwyddodd yn yr iseldiroedd? Na, da chi'n cofio cyfres un, mae gymaint yn ôl. Oedden ni mewn gwesty lle oedd rhaid parcio yn fanna, croesi bont a wedyn mynd i'r gwesty. Felly, oedden ni'n gorau cartio'r stwff dros y bont, mae'n fyny stair, do'n am lift, dros y bont, llwyth o stwff ac yn diwedd gathon ni lon bol ac yna rei pethau dal yn y ceir, oedden ni'n poeni amdano nhw, oedden nhw'n reit. Neu oedden ni jyst wedi blino gofno. A be ddigwyddodd? Pan oedd Jonathan i nôl y ceir y bore wedyn, mae o'n ffonio nôl yn dweud, problem, dim ceir. Just dim ceir. Just dim ceir. So oeddwn ni draw na, cwbl oeddech chi'n gweld, ychydig bach o wydyr, a Grafels of Cydweli. Yn y gwydyr yma. Wow, reit, oce, dyma ni'n symud rownd y byd. Da ni mond wedi cyrraedd Gawda, sef nhw'n neud y caws, ddech chi'n yn yr iseldiroedd, ac y ceir di mynd. Erbyn dallt, o na rwy'n di torri mewn oedd, ond oedd yr heddlu di mynd ar ceir i'r depo. A dyma chi lle beth yn drewi. Mwyn cael y ceir yn ôl, oeddwn ni'n gorfod talu rhywbeth fatha 2-3 pint y car. So ni chi feddwl, ai'r heddlu sydd wedi bod malu fewn, torri fewn i ein? Oedd y mwyaf od. A tan hynny, oedd y rhaglen wedi bod braidd yn... Dyma Bethan yn gwylio rwy'n yn peintio Delft pottery. Dyma Bethan yn gwylio rwy'n sy'n hel tai dol. Ac oedd efo chdi bach yn... O'n i'n bored. O'n i'n fyd, chi bo? Cos dwi'n mewn gyflwynydd. Ac o'n i eisiau dangos beth yn digwydd tu ôl y llenni fel petai. Wel, y peth gorau ddigwyddodd oedd bod y ceir wedi cael ei dwyn. Achos, dwi'n gwybod lle ddoth o, cos dwi'n ffraeth iawn, ond o'n i'n jyst yn cerdded o'na, a mae fi'n deud wrth Richard, dwi'n meddwl, sut oedd y llinell dwi'n anghofio i? Neithiwr, o'na 2 ffod yma.
A wan, dos a ffodol. Dall? Ia, beth fel edrych i. Neithiwr yna Ford Focus a Ford Fusion yma, a rwan dos a ffodol, dyna be oedd o. A dyma Richard yn rholi a chwerthin, a fe hynny ymlaen, a ni benderfynu ffilmio fi'n chwilio yn y bins, yn chwilio am, cos o'n i wedi colli walkie-talkies, oedd yn y car, wps. Fi malu awyr efo'r dyn bins, oedd yn mynd â ni'r depog, so ni eb arall yn deitha ni. Bob math o bethau felly, dyle bod nhw wedi ffilmio fi hefyd yn trio golchi'r ogla PP allan o'r rygsac oedd wedi cael ei ddwy'n gynnau, am bod wedi cael ei roi nôl i'r heddlu'n diwedd, cos o'na rhywbeth i bod yn PP dros da fe gyd. Felly o'n i'n socio fo'n y bath dros nos mewn Dettol a tea tree oil a shampoo. Rhaid, sgynnych chi'n syniad ar hasl gawson ni. Ond o hynny ymlaen, o'n i'n meddwl, reit, dwi'n gwybod beth yw'r rhaglen wan. Da ni yn dangos beth sy'n digwydd go iawn. Achos dwi'n cymryd bod chi'n bobl sydd wedi teithio rhywfaint? Na? Am na rein chi sydd heb deithio, wel, sa chi licio. A dwi'n meddwl bod yna rein chi'n meddwl bod chi'n mwynhau teithio drwy bobl fel fi. Da chi licio gweld ni mynd i lefydd od a gwneud pethau gwirion, ond da chi ddim eisiau gwneud eich hunain. Cywir? Ie. Wel, dyna oedd y dechrau. Nes i ofyn i Richard hefyd, pam nes di ddewis fi beth bynnag ar ôl Aled Sam? Achos oedd o eisiau dynas oedd wedi teithio. Rwy'n oedd yn gwybod sut i deithio. Oedd o'n eisiau rhyw bimbo oedd o'n edrych y dda mewn bikini. Swn i wedi gallu cymryd hwnna ffarong. Ond o'n i yn deall beth oedd o'n feddwl. Swn i'n mynd ar y teledu mewn bikini. Dwi'n siarad ieithoedd ydw. Chyfo, Ffrangeg nes i yma yn Aberystwyth. A dwi'n trio dysgu Sbeineg a dwi'n gallu siarad rhywfaint Almaeneg. A wedyn oedd o'n ofnadwy o ddefnyddiol pan ydych chi'n trio teithio rownd y byd. Dwi'n bod tro dwi'n mynd i'r ysgolion, dwi'n dweud, mi ddylech chi wneud Ffrangeg neu Sbeineg neu Almaeneg tygau, da chi'n gwybod. Lefel A hefyd, achos da chi byth yn gwybod lle mae'r ieithoedd mae'n mynd i fynd â chi. Achos mae o'n agor byd arall allan eich chi'n dydi. Lle pobl, oh yeah, but everybody speaks English. Nac, dyn ddim. Mae yna fwy a mwy dwi'n cyfadda, ond os da chi'n gallu siarad Ffrangeg yn Ffranc, neu Morocco, neu Algeria, neu Tunisia, neu Mali, eitha chi'n lot pellach, neu Sbeineg yn De America, chybod lle bynnag. Maen nhw licio chi'n well ydyn, da ni'n gwybod hyn, dydan fel Cymru. Dydan. Chybod, os da chi'n trio dysgu'r iaith, os da chi'n mond yn dweud, o la, cetal, gracias, bynnag, gret.